Teori konspirasi QAnon. Pandemik COVID-19 membangkitkan satu teori konspirasi baru yang semakin berkembang di barat yang dikenali sebagai QAnon. Pengikut teori konspirasi QAnon berpendapat bahwa Presiden Trump adalah hero yang sedang melakukan perang rahsia terhadap pedophile elit yang menyembah syaitan. Pedophile bermaksud seseorang yang mempunyai keinginan seks dengan anak-anak. Di sebelah pihak pula mengatakan bahwa coronavirus tidak wujud atau tidak membawa maut, atau beberapa pernyataan lain yang tidak berasas. Kedua-dua teori konspirasi coronavirus dan QAnon ini semakin berkembang bersama dalam membentuk satu konspirasi yang besar. Kedua-dua teori konspirasi ini bersama-sama viral melalui online dan tunjuk perasaan di jalan-jalan raya seperti yang berlaku di London. Ribuan pengikut teori ini membuat demonstrasi anti penutup muka dan anti lockdown. Di samping itu juga poster-poster yang mempromosikan QAnon dan slogan "Selamatkan anak Anda" serta teori konspirasi yang lain juga turut terpapar dalam demonstrasi itu. Pengikut teori konspirasi QAnon mempercayai bahwa coronavirus adalah untuk melindungi perdagangan seks kanak-kanak yang merupakan satu isu yang besar di dunia dan tidak ada yang mahu melaporkan tentang itu. Di laman media sosial Twitter, Presiden Trump telah mempost semula sebuah message yang mengatakan bahwa jumlah sebenar kematian COVID-19 di Amerika Syarikat hanyalah pecahan kecil daripada jumlah yang diumumkan, tetapi kemudian dipadam oleh Twitter atas dasar memberi maklumat yang salah. Post tersebut pada awalnya dipost oleh akaun yang bernama Mel Q, merupakan seorang penyebar idea QAnon. Aliran pemikiran utama QAnon adalah bahwa Presiden Trump memimpin perjuangan menentang perdagangan kanak-kanak yang akan berakhir pada hari di mana ahli-ahli politik dan wartawan terkemuka ditangkap dan dihukum. Berbagai aliran teori konspirasi yang berbeza bergabung dan dikuatkan oleh QAnon sebagai tulang belakang, seolah-olah terdapat tangan rahasia di sebaliknya, yang mana QAnon mampu merangsang pergerakan konspirasi yang lain bergabung bersama, membentuk satu teori konspirasi yang lebih besar dan berkembang dengan cepat. Teori konspirasi QAnon ini bermula apabila pada tahun 2017, seorang yang tidak dikenali telah menghantar satu rangkaian post di ruangan message di laman web 4chan. Pengguna laman web tersebut melog masuk dengan gelaran sebagai Q dan mengaku mempunyai tahap kelulusan keselamatan Amerika Syarikat yang dikenali sebagai kelulusan Q. Message-message yang dipost oleh individu tersebut sering ditulis dalam maksud yang samar-samar bersama dengan slogan-slogan, janji-janji dan bertemakan pro-Trump. Message-message yang telah dihantar oleh Q pada awalnya adalah misalnya memfokuskan tentang penyiasatan oleh pendakwa khas Robert Mueller. Penyokong-penyokong QAnon menyatakan bahwa siasatan Robert Mueller mengenai campur tangan Rusia dalam pilihan raya Amerika Syarikat tahun 2016 adalah cerita penutup untuk penyiasatan terhadap pedophile. Mengikut media sosial, terdapat ratusan ribu orang yang mempercayai dalam beberapa teori pelik yang diutarakan oleh QAnon. Para penyokong QAnon percaya bahwa ahli-ahli politik, selebriti, dan wartawan adalah golongan yang menutupi pedophile. Teori konspirasi QAnon ini memberi kelebihan kepada Presiden Donald Trump dalam kerjaya politiknya untuk menghadapi pilihan raya Amerika Syarikat yang mendatang ini, memandangkan para penyokong QAnon ini membentuk dasar sokongan mereka terhadap Presiden Trump apabila manusia cuba untuk memahami apa yang sedang berlaku menimpa dunia saat ini. Berbagai teori konspirasi yang berkembang dan membingungkan meskipun terjadinya penggabungan beberapa teori konspirasi, namun masing-masing menyampaikan idea sendiri yang nampaknya saling bertentangan antara satu sama lain. Jangan lupa tekan butang subscribe dan butang lonceng. Juga aktifkan lonceng Anda supaya Anda tidak ketinggalan dengan video-video terbaru daripada kami, Macam Jenis, pada masa akan datang. Jumpa lagi, Macam Jenis Banyak Macam.